manonton. Alangkah baiknyo di-subscribe. Abih rambutan nah. Iyo, ah. Rencana lah dipanjek, ah. Apo lo kang panjek kini ko? Abih dek ko kang panjek kah? Kok panjek ba, Bang? Ada. Bas balang, Bang. Itu balai lah nasib. Lah nampak dah jadi tek tu. Jadi tek tek tu nan kecil lah, mah, jadi tek. Oh, lah nampak dah di petang dah. Tek nyo. Pendek baru tanyo kuih ni lari, sandal ni lari dah. Tadi mah suruh ni dah. Jadi, wah, kok panjek hutan ko ado tu? Oh, indak, hutan dah. Ai, itu ciek dah, ciek. Wah, tu ciek tu dah, nah. Panjek lo, nah. Beko barasil lo ko bagi je ko. Ampek ciek kali ampek. Ado manjek kan, wah. Tampaknyo lah sandal gadang, wah. Beko lah panjek hutan tu. Beko. Di tampak anu, ah. Cepat aja, bungkus sekali, ah. A few moments later. Jek, anu, Jek. Apalah? Ye, ado manjek. Manjek padusi kan, deh. Oh, nak dipanjek kah? Iyolah. Iyolah, ado manjek. Woi, ang beko jatuah deh. Woi. Ang jatuah deh, mantong ang manjek alai gabuang, ah. Lambuik ya, tengok. Aden, woi, yang tu, ah. Yang tu, ah, capek lah. Abang manjek ko. Apo sabar lah, dah jatuah dah, dah. Manjek sini nanti ni dah. Ang gambuang. Ang cek, ang diam, so ko den tokek kapalo ko. Galak-galak ni manjek. Cang baru den ko. Sebenarnyo dak pandai manjek ko. Weh. Sandal den ang yo. La ilah. Di siko nyo suruah nyo paja tu. La ilah. Sandal ang ciek lai lah tacampak.